Rihaowui. Athum pipeline hi rākaphung shongwui eina katāna hi. Shongla teotāhaira. Ali lungchangno tanki li chang. Kha hi nang yarkhuiserda khaleina pipe chi chi. Hithāda. Ruru kayākha ungchang leng se. Ai, mi mi, lumpongda rong chi ja, khuihaora. Ai. Athum thālāk eina sāda lei shimla. Nganglai. Tara va hongtap eina leida lei, riha hi. Chi, pipe, pipe, pipe mang. Kha wire va yakta lei kho hi. Hi. Khuichang lei. Hi pamtāshum kahai zat. Cho. Dam chi hili leilumo, tara chi. Chi, this is Riha. Kong chi, theilei yang, i yang. Chu, paining ko. Na. Tek tale. Hi pamtāshum mai kha rihana, hiwui ara chi line. Chieina. Hi shongwui side, shongla pamsang kahai thālei. Hili main road, main road akha leida lei, vana main road da leida hi. Uff. Chingshong tank se, chingshong thāda pamli lei Rihawui. Hila tarana, hi. Tarawui tanki na, khuiting eina zangda lei. Planning. Tara hongda lei kho. Wire ya, khuichangli pamda lei kho, wire bing hiya. Ramli gari khak marāzan. Oh, shongfa wire. This is by the main road. Shongfa kha leira. Sāda lei, thalai sāda lei. Na chingta kahai, main road chi tayang sidang. Lim sā. Sāla. Tara va hongda lei, chingtang lei, tanki. Pai, kho wire va nemserda lei kho. Ramla phalai pamda tharda lei. Phānāda lei. Hi. Hi. Phānāda lei kho ramva. Tharzarik eina. Sāda lei. Office akha leida lei. Riha Village Authority. Oh. Ukhrul District na hila. Ukhrul District li chingda lei. Hina NREGS office. Dukan, aja Sunday sā dukan sotre. Phānā lei kho ringphāva ramva. Ngathiralo. Yanglu hi tara pipeline chi. Hi, aruila zathu. Nakiva office. Ramwui main rao hi. Oh. A church lei. Oh, hi awunga. Awunga sishim. Rihaowui church. Maina. Thāna sāda leiya. Oh, tharzarik eina yangli. Ashu. Ashiwui entrance la mathānada lei. Hi bell tower, bell tower ka. Bell tower lāka. Makupranga. Okay. Reha Baptist Church, Stinbi. Pa lako. Chuna, yangos. Che. Reha. Okay. Hi church ayar. Ya kathar da ri kina. Thāna maintain sāda lei. Building thānada lei, building la. Hi. Shongfa khorei, hi dustbin la thāna maintain sāda lei. Shongfa khorei. Na office marāwui, church office kathā marāwui bai. Okay, oh, iva. Hithā sāngai ngayi chi theini ka, ngayi matheithura. Church nei. Okay. Ngayi hi, nai la kapkhangai china kha matheithura chi. Rātungva theithura hiwui pava. Hiwuibing hina block sāsā hi kachui akha likasi chiva. Theiva theiki china. Hi ngayi hi. Aram hi pura ngayi tāshungda pamkahai chān. Tāshunglākthura. Tāpam tāshungda lei. Okay, okay, okay. Chithei chang, hi chang, hi chang lei. Ya, maintain sālei ko. Himsakla. Amik, ya amik le ngayi hi, ana theira ko. Okay. Tāshunglāka ko. Ya, dustbin, dustbin tā maintain sālei. Che. Ngayi chi tāshunga. Hina chang hili leikahai aram ngayi chang. Na, che, thāda. Athum ngayi kahak che, hili leikahai che. Thāda ram kayāngli ngayi leikahai. Thāda pam tāshung chila ma hina. Pamsang chin. Shimlak sākhani langngaira da hānga. Oh, leishina le. Pam hi. Ni kha tarākha khuihaira rangda ramkong hi chang leida. Na kg kayā khuihaira kha? Kg 2 ma khui. Kg 2 ya? Nava? Uish, pa ni va, khai pa te na ni va. Bye bye.